ntug kev mus rau teb chaws Los Tsuas, mus rau ciam teb Nghệ An thiab Los Tsuas ces mus txog tom no na. Cov phooj ywg nej tuaj tuaj los nej tuaj txog no los nej tau pom thaj chaw lawv muag xov tooj, tej muaj ntau nyob rau hauv no, tej luag tej los muaj, yam dab tsi los muaj muag nyob rau hauv no ces txoj kev no mus cais hauv lawm nrad mus mas npag lawm na. Rau sawv daws paub li no, qhov tom no ces mus Los Tsuas thiab mus pem peb los yeej mus tshuam ib ntus pem peb thiab, thiaj mus rau ciam Los Tsuas ib txog lawm thiab. Ces pem peb nyob mus txoj no mus ze zog me ntsis na. Ho txoj tom no mus kev hav zoov ces tsis tshua tau luag na yom, cov tsheb khaub hlab ces tsis tshua zoo mus, cov tsheb tshiab mus los yeej tau kawg, noj roj sib sib ces mus tau kawg, tab sis tod tsis tshua muaj chaw muag roj lawm. Ho txoj no mus pem peb ces muaj chaw muag roj ntau thiab taug kev mus muag neeg coob coob li lawm xwb na yom. Ces ua tsaug ib tsoom phooj ywg cov pom cov saib sawv daws sib ntsib dua. Muaj nyob zoo nrhiav dab paj los cog na, thiaj pab tau yus tsev neeg na, kom noj qab nyob zoo, ua lub neej caum cuag luag na. Sib ntsib dua na.